Владимир Путин ҫӗршыв ертӳҫи пирӗн мухтавлӑ ентеше Владимир Нагорнов скульптора культурӑпа ӳнерти ҫитӗнӳсемшӗн орденпа чысласси ҫинчен указ кӑларнӑ. Раҫҫей тава тивӗҫлӗ художникӗн хайлавӗсем хамӑр республикӑра та, ытти тӑрӑхра та сумлӑ вырӑнта. Владимир Нагорнов скульптор тесен эпир тӳрех Шупашкарти Анне палӑкне аса илетпӗр. Ывӑл-хӗрне пехиллесе хӑй хӳттине илсе тӑракан чӑваш наци тумӗллӗ хӗрарӑм сӑнарӗ республика палли кӑна мар, халӑха пӗрлештерекен символ пулса тӑчӗ. Искусствоведсем Владимир Нагорнов ӳнерҫӗ мӗнпур хайлавне кӳлепе ывӑл е барельеф наци туйӑмӗпе ӑсталанине палӑртаҫҫӗ. Пӑхӑрпа, мраморпа, чулпа ӗҫлекен скульпторшӑн ӳнерӗн ҫӳллӗ шайри ӑнлавӗсем пӗлтерӗшлӗ. Кашни палӑка вот шыраса тупмалла вӗт вӑл. Эпир стандартно тӑвас пулсан, ҫавӑн пек урӑх палӑксене пӑхса, ҫавӑн пек тусан вӑл пирӗн индивидуальность пулмасть. Вот хамрӑн чӑваш чунне кӑтартма тоже вот тут, конечно, вӑл кирлӗ вӑл. Кашни творческий ҫыннӑн вӑл ӑна кӑтартсан вӑл пире ҫывӑх пулать вӑл. Чӑваш тӗнчинче паллӑ йӗр хӑварнӑ йӑхташсен кӳлеписене ӑсталаса халӑх историйӗнче икӗ ӗмӗре ҫыхӑнтаракан Владимир Нагорнов Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи Чӑнлӑ районӗнче Пухтел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Пензӑри ӳнер училищинче, Мускаври Суриков ячӗллӗ патшалӑх академи ӳнер институтӗнче пӗлӳ илнӗ. 1977 ҫултанпа вӑл Пӗтӗм Раҫҫейри тата регион шайӗнчи куравсене хутшӑнать. 1984 ҫултанпа Шупашкарта пурӑнакан скульптор халӗ Чӑваш Ен художникӗсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи. Шупашкарти пысӑк та сумлӑ ӗҫӗсемсӗр пуҫне Чӗмпӗрте, Пушкӑртпа Тутар республикисенче тата ҫӗршыври ытти хуласенче палӑксем лартнӑ Владимир Нагорнов Чӑваш Республикин патшалӑх премийӗн Святослав Федоров ячӗллӗ премийӗн лауреачӗ, Етӗрне хулин хисеплӗ ҫынни, Раҫҫей, Чӑваш тата Пушкӑрт Республикисен тава тивӗҫлӗ художникӗ. Ҫавӑн пекех вӑл халӑхсен туслӑхӗн медальне те тивӗҫнӗ. Скульпторӑн хальлӗхе пурнӑҫа кӗреймен ӗмӗчӗсем те йышлӑ-ха. Сӑмахран, вӑл тахҫантанпах ӗнтӗ Ехрем хуҫапа мӑшӑрӗ бульварта уҫӑлса ҫӳренине сӑнарласа хула варрине кӑларасшӑн. Ҫак япала ку вӑл кӑштах пысӑклатнӑ рабочий модель тетпӗр, 60 сантиметр ку. Вот мӗншӗн тесен ҫавӑн пек пӗчӗккине эп тунӑччӗ малтан, кӑтартнӑччӗ. Конкурса хутшӑнтӑм та ҫавӑнта ҫӗнтерсе илтӗм. Ҫав вӑхӑтри тумӗсене тӑвасшӑн. Вот вӑл хӑй те вот купеческий ҫав тумӗпе, арӑмӗпе вот тухнӑ. Ҫавӑнта тула ҫӳрес. Кирек мӗнле пысӑк ӑста та хӑй хыҫҫӑн вӗренекенсем хӑварасшӑн. Владимир Нагорнов хӑй ӑрӑвӗнчи пултаруллӑ скульпторсен ҫитӗнӗвӗсемшӗн савӑнать. Анчах ӑна ҫамрӑксем ӳнер ӗҫне суйласа илесшӗнех пулманни шухӑшлаттарать. Зотиков та пурӑнтӑ. Пупин, Тихонов, тата кам-ха унта? Ну, ну пур вот поколение. Эпир пурте хамӑр ӗҫлепӗр, аталантарасшӑн, вот хӑварасшӑн ҫак мӗн хамӑр мӗнле, ну хамӑр стилистикӑпа или мӗнле. Шанас килет, что тата ҫамрӑксем ҫавӑн пек скульптура енӗпе кайма пултарать. Пока эпир нумай-нумай вот хамӑрӑн опычӗсене пама пултаратпӑр, вот кӗтетпӗр. Эпир Владимир Порфирьевича Раҫҫей шайӗнчи пысӑк чыса тивӗҫнӗ ятпа саламлатпӑр. Ума лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртсе пыма ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина.